Welcome to the gas collection. Street light o boni he la hi apa buoi la e ma ha kalang em i video han hey he mi eng hi ni he la hi he street light o mo so dang a pay le chi nang wat la tok wat la tok la hin ni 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 ni